Yeah, easy Spice. Yuh a gwaan, girl? Wah gwaan, mi don? Deh, man. Mi hear seh yuh have a bad riddim up deh. Yeah, man. Yeah, man, mi have a something fresh, man, from mi seh mi did a show out yah to yuh, yuh know. A true mi busy, man. That's why mi not even get. Yuh link Sasha first? Well, yuh know a thing, yuh know. Sometime, a true mi not even a deh inna broadcast list again, so yuh know seh a so a thing set. But nuh worry yuhself, man. It hot, man. But mi a chat it to yuh, yuh know. Mi a send it to yuh email and mek yuh tek a listen to it, cau mi woulda waan hear a likkle flavor pon it too, yuh know. Yuh flavor, mi like yuh flavor, mi like yuh spice weh yuh have deh. Alright, mi send him, General. Alright, bless up yuhself. Yo, Puppy Don. Wah yuh a gwaan wid, man? Yo, mi have a new riddim, yuh know, mi general, weh mi a send it come gi yuh. Mek yuh can, yuh see mi? Tek a listen and what mek all a vibes and do a new song fi yuh. How dat sound? Yeah, man, it hot, man. Hot, hot, hot. Right now, mi didn't even send a riddim deh to nobody else, yuh know. Yuh see mi, cau yuh a real general now. Yeah, man, di riddim hot, man. Yo, mi deh right out pon di road, so. Just come circle mi. Alright then, cool. Oh, man. Everything normal? Yeah, man, everything normal. Yo, mi a tell yuh, yuh know, mi have a brand new riddim and mi spend nuff money pon it, yuh know. Mi a mek yuh hear it still. Yeah, man. Everything go, but wah yuh a gwaan wid though? Deh, so producer Raw Dog seh yuh a mash up TV, yuh know. Yuh a tear down di place wid di hot riddim dem, yuh know. Now wi a ghetto youth, yuh know, name Puppy Don, yuh know. Yuh gi mi a riddim, man, and a bad riddim dem, man, and mi drop a bad song pon it. Yeah, man, just come link mi up a di studio, cau mi nuh like gi young artist mi riddim, yuh know, fi have it all over di place, but just come link mi up a di studio. Tek mi number. Alright then, alright. And put fi yuh inna it same way. Alright. Alright then, just link mi, seen? Alright, so wi link up then. Yeah, man, bless up. Alright. Nah, man, nah, man. Sham balling. Name dem a calling. Wah gwaan? Nuh yuh mi see pon TV? A yuh a big producer weh name Raw Dog? Yeah, man, a mi, man, a mi same, man. But yuh hot, man. True, true. Yuh a run di place red, mi like. Wah yuh a do? Yuh sell off. Oh, mi never know seh mi coulda see man like yuh. Mi glad seh mi see a yuh mi see pon TV. A mi same man, man. Mi cyaan believe seh mi see yuh. A mi, man, a mi, man. No, man, a mi like how yuh look. True. So anyway, yuh know seh mi have one man though weh do music. But when him young, him nuh buss yet. Yes, him hot, him can sing good, him bad, him voice turn up. And mi woulda like yuh fi buss him, yuh know, cau him young, yuh know, nobody nuh know bout him, him nuh buss yet. Oh, true, true. So yuh cyaan gi mi two a riddim dem fi him? Yuh know, mi have one brand new riddim weh mi a work pon. A lie. Yeah, man, mi have something brand new, man, but mi can send it to yuh and mek him tek a listen to it and all a vibes, and then wi can go from deh so. Yuh know seh mi lef mi phone? Alright then, no problem. Put yuh number in there. Alright, alright. Yuh look good too though. Yuh know, man, yuh do music? No, mi nuh do music. Mi cyaan sing. Brown and sexy. Yuh must, cockroach inna fi mi throat. Yuh woulda laugh today till yuh drop down. Mi cyaan sing. So yuh nuh do no instruments? Yuh nuh play no instruments? Instrument? Wah name instruments? Mi nuh know name so. Oh, yuh nuh use di flute and dem something? No, mi nuh know name so. A first mi a hear dat deh name deh. Like, yuh can turn a nice backup singer, man. Round and sexy. No, mi nuh like your voice. Mi nuh like grow unu back. Hold di phone, mi put mi number in there. Alright. Hope, well, mi a send yuh di riddim still, so when yuh seh bout one blowing part, whatever, mi nuh know. Memba seh mi nuh know bout music, yuh know. No, man, it's just a flute weh di ladies dem blow. Blow? No, mi nuh inna blowing thing. No, it's instrument. No, mi nuh waan blow nothing at all inna real life. Yuh see, blowing thing, mi nuh inna it. Mi nuh waan blow nothing at all inna real life. Mi like yuh voice, so yuh have a nice voice, like yuh can be a nice likkle backup singer. No, man, mi cyaan bother wid di back thing. A front mi waan stay. Why mi cyaan put mi inna some something weh mi cyaan do and weh mi nuh like? Nuh bother kill yuhself, man. Mi nah kill miself. Mi a nuh singer fi save mi life. It nah go work out. Yuh nuh have no other rest a work yuh can gi mi fi do? Well, yuh can check mi up a studio, yuh know, but yuh put yuh number inna yuh phone, so wah yuh save it as again? Mi cyaan save. Wah yuh save yuh number as inna mi phone? Oh, Candy. Oh, Candy. Rasta Candy. Sexy, nice, round Candy. Can carry her pon tour wid mi too, yuh know. Yuh a do so much talking, wah happen? Easy, man. Actually, yuh look nice, man. Bwoy, mi know seh mi look nice. Thanks fi di compliment, but yuh know seh a something mi deh go do. Mi a go sort out something, so guess what? Send mi riddim dem and mek mi show mi man. Alright, mi a send. Mi well want him buss inna real life. Mi a send yuh riddim, man, but mi want fi can talk to yuh off di ear too. Mi nuh know if dat can work. Yuh nuh haffi know seh when mi a talk. Just call mi man, 'cause yuh done have mi number already. Alright, sexy Candy. Alright then. What good, sexy, round, nice, clean Candy. Yo, artist. Wah yuh a gwaan wid? Yo, mi deh pon yuh lane, yuh know. Yeah man, mi have one brand new riddim, man, mi want yuh hear, man. So come circle mi nuh. Alright, mi deh outa Navlet Reid shop yah so. Alright, mi deh inna mi car, yeah. Alright. Hello. Good evening. Evening. Yeah, morning. Mi deh. Yuh know seh a so much nice woman deh round pon da lane yah so. What's your name? What's so nice about me? Apple. Apple? Alright. So gi mi yuh number now. We can talk sometime. No, mi have mi man though, so mi cyaan really do dat. Yuh have a man? Yeah. Yuh nuh know who yuh a talk to, don't it? No, sir, yuh fi tell mi. A mi name. Seh yuh never know bout Raw Dawg. A mi name Raw Dawg. Raw Dawg. Producer. Yuh nuh know mi? No, sir, mi nuh know yuh. A mi name Raw Dawg. Fly go everywhere. England, USA, Canada, Germany, Italy, Africa. Everywhere mi deh. Spain, France, everywhere. Music. Think mi hear bout yuh before though, but a mi produce Vybz Kartel music dem. Yuh nuh know mi? No, sir. Apple, a wah yuh a do yah so? Da man yah stop mi. Wah yuh a do yah so? Da man yah stop mi. Come gwaan a yard. Boss, a direction mi a ask fi, boss. Yo, look, yuh see dat girl, yuh love har, yuh know. Apple look like it's sour now. How long now since mi deh? Long time. A wah? A market catch yuh eye? No, sir. When mi talk bout G-Wagon, yo, don't play wid mi, yuh know. Come on. Mi have G-Wagon too. This a Rasta boy, yeah. Yuh better mind wah yuh a seh, yuh know. Come go inna yard, man. That's the man. Producer Raw Dawg. Wah gwaan, mi general? Yo, wah gwaan, man? Mi deh, bredda. How things? Bro, mi deh round yah so a while ago, bredda. Mi a tell yuh seh mi see a nice likkle filly yah. Yuh know, yeah, she really nice still, but she a pass, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Deh a go and see if mi can throw in mi hook. But mi just see di girl, man, just grab di girl, man, just walk away, man. My God, nuh worry bout him, man. Rasta, yuh know, a so him stay sometime, yuh know what I mean? But bro, come on. Yuh cyaan mek dem man kinda cramp yuh style deh. Look weh yuh waan look, do weh yuh waan do, 'cause, yuh know what I mean? Yeah, rough. Yeah, but it's not even like the girl is hot. All that. Rough. Yo, I'm telling you, bro. I have a riddim, man, think seh yuh woulda really fit yuh still, yuh see mi? Yeah, man, give thanks, man. Real international vibes, and mi know yuh have a likkle international vibes, yuh see mi? Seen, seen. So yuh know, a nuh normal. Right. Yeah, man, yuh know seh right down deh so mi live, bredda, right down deh so mi live. So guess what now, man, a just go sort it out right now, 'cause guess what now? Mi just waan fi get it right and do it right away, yuh know what I mean? So just send it to mi. No, right seh a down deh so yuh live still, but true, mi never really quite sure exactly weh, but yeah, man. Everything good though. I tell yuh, nice, man. Mi just a come off a di road, so mi waan go in and go sort out dat ting deh right now, yuh know? Alright. Yeah, man, Raw Dawg, mi really appreciate di effort and di connection, 'cause, yuh know, bro, yuh know di ting, man. Yuh know di ting, man. Yeah. Yuh know work haffi put in, and yeah, man. What we doing now is not even for now, it's for a lifetime. Lifetime. Yuh know, it's music, so yuh know, it's gonna live forever, yuh know? True, true. And yuh know seh right now in Jamaica, di music is not so good. Not true. It's not so good. Right now, African music a beat Jamaica bad right now. Yuh see mi? These artists a sing bout too much gun and buss out head, and we need fi go back inna di 90s style, di 80s, a come up early 2000, yuh know, international vibes, yuh see mi? 'Cause a deh so music deh, and a dat di international artist dem love. So yuh know seh do di right thing, but yeah, man, bless up yuhself still. What yuh mean, man? As mi seh, just send it to mi so mi can just go down so go sort it out. Alright, no problem, man. And we shall gather. Yuh know what I mean? Alright, bless up yuhself. Yeah, man. Respect and manners. Yes, sir. Yeah, mi deh, mi deh. So, yuh keep safe now, raw dog. Yuh know what I mean? Bless up yuhself. Whoa, whoa, whoa. Yuh know how di thing go. Yes, sir. Yeah, man. Yeah, man, mi get di riddim, man. Mi get di riddim. So mi a go just sort out and now and just hold a vibes and see wah a gwaan. Yeah, man, 'cause from day, just dat deh pon mi mind, yuh know, fi free up. Yuh know what I mean? And so mi can talk pon di riddim. 'Cause some riddim talk to yuh differently, yuh know. Yuh know, so mi want fi see if mi can get a nice little vibe. Alright. Yuh good? A who yuh deh pon phone a chat to? Nuh bother dat, man. Alright, mi soon show it back. Mi soon show it back. Nuh bother dat, man. Because how long mi a call yuh, yuh deh out yah a chat to gyal pon phone? No, no gyal mi a chat to pon mi phone. So wah mek a haffi gyal mi a chat to? Yuh never see mi did a call yuh? When mi deh, di signal never work, so mi couldn't get to contact yuh. So how it a work fi yuh a talk pon phone now? No, because mi deh so now one thing, yuh know, how di phone system go already, man. But a di producer mi a talk to. Get di riddim. Di producer gi mi di, producer raw dog gi mi di riddim. So mi haffi go mek yuh hear wah a gwaan. Come in, man, answer di phone. Sure. Yuh cook from day? Nope. Yuh haffi go buy food. Easy at all. Yeah, man, mi understand yuh, what kind of vibes yuh pull off, man. Mi tell yuh seh, yo, what are di bad vibes, man? 'Cause guess I know, I give di riddim. Yuh know what I mean? Producer raw dog. Him sort mi out and send it come gi mi. Seh, yo, hold di box. Hold on pon di box. Listen this. And it really nice. You say love, but you push hate. You said I wouldn't make it, but you're just too late. Yeah, man, it bad, man. You say Babes, go and go bathe and come back, come sing your side song to me. But yuh like di vibe? Mi love it, it's so nice. Alright, true, 'cause I guess I know mi hot and thing and, yeah. And alright, so mi go just bathe and forward. But she really like it nice? Yeah, man, mi like it. Yeah, she really nice? Yeah. Alright. Mi talk bout mi need a, mi love support from yuh. Oh. Mi tell yuh. Is that, I'm gonna check on her room. Alright, so mi soon come here. Alright. Wait, wait. Mi lef di damn towel. Yuh can't carry towel come with yuh? Yeah, mi carry it come fi yuh, man. Yuh sure? Yeah. No, but yuh Mi a bring it come fi yuh. Mi nuh understand. So, but mi towel I can't find it. One more thing, I bring it come fi yuh. Yuh sure? And come join yuh. Yuh come. Woo! Alright, yeah. Okay. Hurry, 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 hurry. Why, babe, mi a tell yuh, yuh couldn't forward, man. Yuh see a forward. Mi did have something, man. A bit, but mi can't really trip mi inna dem time and stuff. But yo, it's alright, everything good. But guess what? Yuh see di riddim? Mi want fi sing it something to yuh, so yuh can understand. Yeah, go on, sing now. Yuh ready? Yeah. Yuh sure? Alright, yuh a go on. You say love, but you push hate. You said I wouldn't make it, but you're just too late. Memba seh yuh seh love, but still you pushing hate. You said I wouldn't make it, but you're just too late. Hold on, hold on, hold on. It sound nice, yuh know, but it sound like it miss one hot DJ, man. A hot DJ? Yeah, warm to di fire, fire ass. Yuh know seh mi can't really get him fi true, 'cause guess what now? You're right. Mi feel seh mi want one DJ pon it fi kinda bring one nice likkle vibe to it. Yeah. Yuh know what I mean? Yeah. Yeah, mi a check Fire, man, 'cause Fire, yo, him lyrical too, yuh know? Yeah, man. Him have some vibes, alright. Mi a check him and see wah a gwaan. Check him, man. Yeah, mi a check him and see wah a gwaan. Yeah, because him really can give mi a good idea. Yeah. So mi a go see wah a gwaan and check him, man. And then forward, 'cause babe, mi want fi get this thing done soon, right away. So, but still, everything alright though? Yeah. Yeah, man, oh God, yuh know seh everything nice, yuh know what I mean? Mm-hmm. Love dat smile deh, keep dat smile deh, don't drop dat smile, yeah? Hello? Stop argue now, sorry bout dat, man. Him nah come back. Him just gone, yuh know, him cyaan come back. Wah yuh mean him nah come back? A one likkle something. Alright, whatever. Fire! Bombard! Wah gwaan, mi general? How things? Everything good, mi boss? Yeah, man, mi deh, but no, things are good though. Things are good. Seen, seen. Cause mi deh, I want, yuh know what I mean, ask if yuh help mi out pon a likkle thing, yuh know, cause guess what now, mi get a riddim from a, yuh know, a producer, and, yuh know what I mean, him want mi fi, yuh know, get a up top, yuh know. Yo, before yuh go even further, mi show yuh something. A bun mi deh a go and bun off a vibe. Mi a try build a weed yah now. Cause yuh fi know wah gwaan today pon di lane yah, youth. Eh? A wah gwaan, wah gwaan? If yuh know wah gwaan today pon di lane yah. If yuh know wah gwaan today pon di lane yah, yo, di whole lane go fi red up. Seen, seen, seen. Actually, mi eye di thing way, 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 way down. So by di time mi go a di place and a dig and a dig up, if yuh dig up, if yuh rise it. By di time mi come on, mi see di road clear, no one nuh deh yah. No one likkle youth come on inna Mark X. Yuh know what I mean? And see mi sister pon di road and a she, him a try perplex. Yes, nuh know if him a try beg her sex. Yuh know? And mi see she have out phone, like she willing to receive text. Mi nuh know wah she a try fi do, but mi seh, yo, so mi reach out deh. Daddy, mi seh it like a fireball. Rough. Yuh know wah mi do? Mi carry her in and seh, mi stay round deh so, mi go round a di place and a dig up di thing, because di youth even run him out, yuh know. Cause mi tell my woman seh mi go drive G-Wagon. Seen, seen. So mi nuh deh pon road and a talk to people inna Mark X. Mi vex. Mi understand, mi understand. So anything yuh have fi tell I seh. Yeah. Yuh cyaan tell I tomorrow. Tell I tomorrow right now. Cause yuh hear wah? Mi brain nuh deh nowhere so. Mi understand, mi understand, mi understand. No, mi, after mi dig it up and nuh do nothing wid it, mi have fi dig up a di place again and put it back down deh again. Rough, dat one a rough, fi true. So nobody nuh get hurt. Only mi alone, my feeling hurt. Mi a tell yuh dat. Understand, mi understand. So yuh see right now, any meditation weh mi hold, mi nah hold it tonight. Understand wah gwaan. Now bun a one weed and cool down. Any idea yuh have, check I tomorrow. Yo, Fire. Nuh bodda do nothing out a di norm, man. Cause yuh done know di thing seh sometime ups and sometime down, but yuh done know yuh haffi control di grounds. Yuh know what I mean? So I nuh know bout di down part, yuh know. I always, yuh mi a seh to yuh, man. Yes, sir. Yuh see when yuh talk to I, yeah, nuh tell I nothing bout down. A people go down. Ah, true, true. See it deh? Down. Gi mi one different one. Right, mi a Wisdom deh. Mi a Wisdom. Get one fi mi deh. Get a Wisdom forward. Yo, but hear wah gwaan. Just hold di vibes, hold di vibes until tomorrow. Go on. See? Until tomorrow, hold di vibes. See? Yeah, yeah, yeah. Cool, cool. Fire, yo, hold di Wisdom, bredda. Manners and respect. Yeah, man. Yo, nuh say a word. Yes, sir. Nuh say a word. Yeah, yeah, come on, come back here. Yuh nuh know wah gwaan? Eh? Yuh nuh know wah gwaan? So yuh still vex bout wah gwaan? Mi nuh must vex. Mi nuh must vex. Mi tell yuh bout, what kind a vehicle mi tell yuh seh mi go buy fi mi drive, yuh know? G-Wagon. G-Wagon. So yuh cyaan wait pon G-Wagon. Oh, yuh stop a Mark X. So Mark X man a stop yuh? Hmm? Yeah, but mi nuh know di man. But why yuh stop? Why yuh stop? But mi never did waan be rude to him and be disrespectful. That's why mi stop and Oh, yuh still a look like yuh a look fi him. Him Mark X gone. Oh, yuh a look over mi shoulder. Mi nah look over yuh shoulder. A yuh mi a look pon. So mi see yuh look to, hey, yuh know seh mi go go for, yuh know. Mi tell yuh, yuh know seh mi go go for. Mi nuh tell yuh. Yeah, yuh tell mi dat. So yuh cyaan wait. So nuh wait mi a wait. So how yuh stop fi di man pon roadside, two man a drive Mark X? Mi nuh fancy fi him car. Mi see di bicycle man a stop yuh, yuh nah stop. But Mark X man mek yuh stop. A joke yuh a run mi? Yuh see when a man stop yuh pon road, yuh don't stop after yuh nuh bus stop. Yuh walk go home. Yuh have yuh man. From dem call to yuh seh, yo, yuh have yuh man. Yuh a laugh? A laugh, yuh a laugh over mi? No, a mad mi mad? Eh? A wah yuh daughter? Yuh waan see mi wrong side? Laugh again if yuh think yuh bad. Come gwaan run. a tell yuh seh, yeah, but yuh nuh want vibes, man. Yuh want mad. Go on. Ready? Yuh find him, bro. Yeah. Yuh find him? Yeah, mi a tell yuh seh mi find him, but him under one vibe deh. One energy deh, bwoy, mi nuh know, like, somebody trouble him and him just under one mad vibes. But guess what now? It's like, him a seh to mi seh him inna him lane and one bredda drive up inna one Mark X and a look fi him woman. Yuh know what I mean? So him a seh all to di fact seh him waan rise di ting and him cyaan get fi rise di ting. And basically it's like him a seh, yo, him cyaan believe seh all fi him daughter deh a try fi all gi di man a conversation. Yuh know what I mean? So mi a seh to myself seh, bwoy, mi glad seh mi nuh inna dem situation deh, cause my woman loyal. Yuh see, yuh know, mi just know seh yuh loyal. And Yeah, yuh know mi nah do yuh dat. Mi know yuh nah do mi dat, babe. Mi done know dat already. Yuh understand? That's why mi deh wid yuh and mi know seh we a build together. Yeah. Yuh know what I mean? Cause, yuh know, my ting a my ting. Yeah. And mi know seh no other man nah inna my ting or inna mi house and dem something deh. Yuh know what I mean? Cause a dem a tings deh why mi have house wid woman, yuh know. Mi coulda deh yah by myself and just go and build and just start life. But mi know seh yuh loyal and trustworthy, so mi a deh wid yuh. Mi coulda deh by myself, yuh know. Mi coulda deh by myself. But that's why mi seh to myself seh, no man, this a girl a loyal and, yuh know what I mean, we can build and we can do we ting and we can have life and mek life. So, yuh know, mi appreciate yuh. I'm glad seh yuh deh, cause no man, yo, mi nuh want no, yo, if yuh know seh mi deh a rude and a man a mi house, eh? All dem something deh woulda just, yuh know what I mean? But mi nah pree dem vibes deh, right? So mi, yuh know, it's that pretty smile deh. Dat a drive mi right, dat a give mi di fire, yuh know. Yuh know what I mean? Dat a burn my, yuh know what I mean? So, yeah, I appreciate yuh. So, yuh a gwaan. We just gwaan do we ting. Yuh know what I mean? But tomorrow, him seh come check him. Yuh see, a your smile, a your smile keep mi fire burning. Yuh know what I mean? So, yeah, just appreciate yuh. So, yeah. But tomorrow, him seh fi link him up still. So, mi a go see wah a gwaan tomorrow. Yuh hear? Hello? Hello? Raw Dog here. Who this? Hello, is who this a play wid mi? Hello. Yeah, who this? A Tekisha. Tekisha? Yes. Yuh know something fi tell yuh? Tekisha, which Tekisha this? Wah yuh have fi tell mi? A who this? Wah yuh mean by a who this? Oh! Tekisha from up road? Yes. Oh. Yuh know something fi tell yuh? Wah yuh have fi tell mi? Mi pregnant. Yuh pregnant? So yuh come here and tell, wah happen to yuh man? Yuh tell yuh boyfriend seh yuh pregnant? Wah yuh mean if mi tell mi baby father? A fi yuh pickney. No, my girl, don't do that, don't do that. Yuh fi a come seh mi, a nuh mi a leave mi alone deh. Or yuh fi a seh, Mama, wah yuh a seh? Wah yuh a seh to mi, Mama? Yuh nuh easy. Mi seh, a yuh, a yuh. Tekisha, wah yuh name? Yuh nuh easy. A weh yuh, listen to mi, girl. Go give yuh man di pickney and stop. Yuh know what, mi come off a di phone yah to yuh, likkle girl. Eh, Raw Dog now. Give mi di phone, give mi di phone. Let mi show yuh. Yuh fi mek him mind him pickney. Yo, let mi tell yuh something, Mister Raw Dog. What is up? Yuh ask who this? Yuh well a know mi. A di guitarist this. Listen mi, Raw Dog. Yuh fi mind yuh pickney. But a who this a man, yuh nuh easy. Man, yuh know mi, man, yuh know who mi? A mi name Raw Dog. Yuh come a come, come off a mi phone wid di foolishness. Likkle girl, go find yuh pickney, pa, go find who breed yuh. Yuh ask this man. No worry yuh head, mi know yuh, man. No worry yuh head, mi know yuh. But yuh fi mind yuh pickney, cause mi nah mind no jacket this year. Mi never, a outside mi come, mi never come inside, a outside mi come. Yuh too careless. Go put yuh face pon yuh, and her face and di pickney and di record pon social media and yuh must find one pickney. Go link Auntie Candy. Yuh not even know if she have HIV. Don't touch me. Don't touch me. Go around. Go link Auntie Candy fi help. And mi, yuh nuh waan come try scam. Unu alright, mi have tour fi go pon. Come off a mi phone. Likkle girl, mi block this number too. Come off a mi phone. Gwaan, Raw Dog. Gwaan. Yuh good. Oh, hang up. Right. Out a order. Hello? Hello, good night, sexy Candy with the round shape. It's Raw Dog, yuh know, producer Raw Dog. How yuh doing? I'm doing good. How about you? I hope I'm not calling you at the wrong time, yuh know. Well, it almost the wrong time, 'cause my man on him way coming home. Okay. Weh yuh a deal with? I'm here, but mi send the riddim to yuh, yuh know, so yuh can probably make him hear it, but I'm just saying though, yuh look real nice today, yuh know. I was thinking about you earlier. Oh, yuh send the riddim, thanks. Mi never know. Weh yuh send it on? WhatsApp or what? Yeah, I send it to your WhatsApp. Oh, when mi done, mi have a look, man. Alright then, alright then. So have you eaten already? Yes. Boy, if I did known you a little longer, I would just drive come over there and just before your man come home, yuh know. But yuh know, Mister Raw Dog, I'm not rushing anything. Anyway, mi will have a look pon the message weh yuh send, and when him come, mi show him it. So weh yuh want now? 'Cause dem deh talking deh weh yuh a give mi, yuh know, it sound like yuh up to something. Well, we can see where our foot take us, yuh know. But let's just get to know each other first. What yuh say about that, sexy Candy? Mi have mi man, yuh know, and yuh know seh. I'm not asking you anything about your man. Yeah, but it sound like a. Don't insult me. Mi nah insult yuh, mi just a tell yuh straight up seh mi have mi man, so mi waan know weh yuh up to. Yuh nuh have no woman? Yuh single? Watch out, Candy, we're big people, man. We're adults. Alright then. Don't stress yourself. Alright. No, it's normal. Raw Dog. Doggy, doggy. Alright, Mister Raw Dog. I hear yuh. Weh yuh a laugh for? Oh, sorry about that. I'm in the studio. Okay. 'Cause mi hear some people inna di background, yuh know, weh unu a talk bout? Alright, I'm in the studio, man. Some artist there is in the studio with me. I'm saying I give you a call, but I don't wanna take up much of your time, so we shall get there, yeah? Okay, alright then. Thanks for calling. Alright, good night, sexy Candy. Alright, bye-bye. Good night.